Halo guys, kali ini aku akan bikin hunting squishy di Homesel, namanya Taman Raja Wali Indah. Ini tempatnya itu di taman. Kalau sebelumnya namanya itu kayak gitu. Nah, ini ada kolam ikannya karena ada di taman. Sebelum video ini lanjut, kalian diperkenakan untuk subscribe, like, dan komen. Kita persembahkan. Oke. So guys, ini aku lagi di perjalanan mau ke Homesel squishy-nya. Agak jauh sih, ini panas banget sumpah. Nggak tahan saya. Hampir sampai. Harus lewat jalan raya, ada motor enggak? Sudah sampai guys. Itu dia. Halo Mbak, ini Homesel squishy. Apa Mbak namanya? Homesel squishy Taman Raja Wali Indah. Oh, saya mau beli. Ngomong-ngomong, shopping bag-nya di mana ya? Ini Mbak, silakan diambil. Bukain dong Mbak. Boleh, bentar ya Mbak. Mbak. Ini Mbak. Nah, saya beli dulu ya Mbak. Iya, silakan memilih. Oh, di sini itu juga ada aksesoris kan Mbak? Iya. Itu ada kolam ikannya juga guys. Mungkin biar oke shopping bag-nya taruh sini aja deh. Nah, oh my god, ada ini squishy medium, mini, dan big squishy, jumbo squishy. Ini ada bando juga guys, ada kayak bingkai foto gitu. Saya mulai dari yang mediumnya. Kayaknya ini lobak. Ini lobak kan Mbak? Iya. Nggak slow, agak soft gitu. Mau deh karena sayur. Ada hamburger. Ini hamburgernya nggak soft sih atas, tapi unik. Dan saya juga belum punya. Jadi mau deh, nggak apa-apa. Meskipun nggak slow, tapi saya tetap beli. Ada kayak ban emoji, ya betul, emoji. Slow banget. Mbak, kalau ini yang sudah crack di diskon nggak Mbak? Iya. Di diskon. Iya. Panda Ichi mau. Ke mini aja. Ini ada mini ice cream. Harganya macam-macam ya Mbak? Iya. Mau. Ini ada pancake. Udah mau deh. Ada popcornnya. Saya belum punya popcorn. Ya ini nggak slow, tapi tetap saya beli. Maaf ya guys, berisik banget itu. Soalnya deket apa namanya itu, jalan. Jadi berisik. Oke, sip, masuk. Ada rabbit sandwichnya. Oh my god. Agak hard sih, tapi imut. Beli. Ada strawberry-nya. Ini common ya Mbak? Iya. Lucu ininya. Oh, banananya mau nggak ya? Mau deh. Ada tinggal squishy cuma. Ya ampun, ternyata saya dari tadi nggak lihat. Ternyata bawahnya itu ada ikan-ikan gitu guys. Sumpah, tuh ada ikannya. Ih, antik banget nih warungnya. Idenya dari siapa ya? Saya nggak tahu. Galaxy es krim. Tentu mau, soalnya galaxy. Meskipun nggak slow. Dah masuk semua. Gantian ada saya mau ini. Ya ampun, imut banget lo itu ya. Khusus ya Mbak. Itu bir.
Oh iya, Big. Gembok. Soft banget. Pilih bando. Saya lebih untuk bando princess. Dan saya tuh butuh penutup kepala juga, guys. Gimana ya? Bando aja deh biar tampil cantik gitu loh. Ya ampun, kepenuhan. Pilih-pilih bingkai. Menurut Anda, menurut teman-teman, Blackpink atau Cat? Blackpink. Ya udah, katanya Blackpink. Jadi saya maunya Blackpink. Maaf ya Cat. Tapi saya pengen yang Cat. Mau. Kayaknya ini dua ini saya sisain dua. Oh my gosh, ada apakah? Yaudah, foto kasir. Maaf guys. Kita bayar di kasir. Ini ya Mbak. Iya, bentar ya, bentar. Dapat ekstrak nggak Mbak? Dapat. Keluarin dulu ya, Mbak. Ya. Sambil apa namanya? Nunggu Mbaknya itu menghitung. Aku akan lihat-lihat ikan dulu ya Mbak. Oke, Mbak. So let's get started. Mbak, ngomong-ngomong, di sini ada jasa. Itu di sini ada makanan ikannya. Soalnya saya itu pengen makanin gitu loh. Ya Mbak. Dah, Mbaknya hilang. Ada deh. Maaf guys, tadi itu ada tukang bakso yang lewat gitu loh. Nggak sengaja lewat. Mana Mbak ya makanannya? Tolong jangan banyak-banyak ya, Mbak. Ya, bentar ya guys, saya buka. Nah ini sudah saya tuangkan. Nanti ini kan juga bayar kan Mbak ya? Iya. Saya pengen makanin soalnya makanannya itu mini-mini banget. Ikannya pada datang, makanannya kayak gini. So cute. Biar ikannya pada makan. Biar pada mau makan. Ini makan ke siang ya ikan-ikan. Ikan-ikan pintar. Kayaknya ikannya ndak lapar banget gitu. Jatuh itu, Mbak. Mbak, ikannya udah aja deh makannya nih. Oh ya, bentar. Sip aja bentar. Biar saya pulangin sendiri aja. Maaf guys, tadi saya kesleo. Kita tutup. Nah, ini makanannya. Ngomong-ngomong, wow, ikannya pada makan guys. Lihat, saya tadi beri makan gak pada dekat. Ternyata malu-malu kucing. Ikan, oh ikan, kenapa kau malu? Tahu ya, ikan-ikannya lucu-lucu banget. Ikannya gemuk-gemuk guys. Itu ada ikan merah, ada ikan-ikan yang kecil-kecil gitu. Hemat-hemat banget. Saya jadi pengen gitu. Oh iya Mbak. Berapa totalnya? 1 juta, Mbak. Berapa? 1 juta. Bentar ya Mbak. Ngomong-ngomong kok mahal ya Mbak? Iya, karena squishy-nya pada berfluid dan ada yang crack. Oh, katanya yang crack di diskon. Iya, udah Dikurangin dong Mbak, saya kan udah jauh-jauh kesini. Ya udah deh. 990. 10.000 ya? Udah deh, nggak apa-apa. 990 deh. Bentar ya Mbak. Ini Mbak, Iya, hitung dulu ya Mbak. iya bentar ya.
kita ulangin. Ini 500 ya Mbak? Ya itu 500. Iya 500. Untung saya bawang banyak guys. Biar dihitungin mbaknya dulu sambil saya lihat-lihat. 1 juta Mbak. 1 juta? Ini kelebihan 10 ya Mbak? Iya. Mau diambil squishy Mbak? Atau yang itu Mbak? Penutup telinga boleh? Oh, penutup telinga aja ya? Iya. Berarti itu 10.000. Yaudah itu, maaf saya nggak lihat. Kalau saya bawa uang banyak sih, tapi saya nggak lihat-lihat. Matanya itu buram saja. Saya ambil ya mbak, itu bandoknya. Penutup telinga aja kok. Mbak saya nambah penutup telinga aja ya mbak. Iya. Berapa harganya? 30.000. Kan di situ ada 10. Ya. Nih saya tambahin 20.000 lagi. Oke Mbak, pas ya Mbak. Ya saya ambil dulu ya mbak. Nanti tolong masukkan shopping bag. Tapi saya bingung, ini hard, jadi saya nggak mau. Ini aja. Hai. Apa Mbak sama itu nggak apa-apa ini? Nggak apa-apa, saya udah segini aja. Itu bonusan Mbak. Nggak usah. Ini Mbak. Makasih. Belanja di sini lagi ya Mbak. Oke. Waktunya pulang. Pulang dulu ya guys. Nah itu dia teman-teman video dari kami berdua. Tonton video kami yang lainnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Sampai jumpa. Dadah. Sampai jumpa di lanjut video. Dadah. Terima kasih atas saya bernama Putri Sekar dan dia Dina Aminazaro. Dadah teman-teman. Sarange. Next time. Bye-bye. Pup. Teman-teman, dari videonya itu durasinya 13 menit loh. Maaf ya lama. Dan maaf jika saya salah ngomong teman-teman. Maafkan kami berdua jika salah ngomong. Dadah teman-teman. Sampai jumpa di lanjut video. Teman-teman Dia kagetin. Channel itu yang kepingin jadi subscribe, like, dan komen. Tutup jangan. Ditelok videonya. yang gitu. Ini elitnya mesek mau begini. Saya lagi cerita dulu dia. Hormat. Sorry. Maaf guys, saya tadi belum dimatiin. Dadah.